Liuhusi plenária estraordinária ne'ebé hala'o iha sede Komisaun Nasionál de Eleisoens, konsege aprova boletim de votus ba eleisaun segunda volta. Iha aprovasaun ne'e, kandidatu Francisco Guterres Lú-Olo iha pozisaun númeru ida, no kandidatu Taur Matan Ruak iha pozisaun númeru rua. Iha enkontru ne'ebé hala'o durante oras 4 nia laran, mosu sujestaun balun husi komisáriu CNE atu iha boletim de votus ne'e presiza tau númeru sorteiu, maibé la konsege hetan aprovasaun. Ho STE hamutuk atu deside kalendáriu operasaun ba segunda volta ne'e, i depois, por outro lado, mós ami aprova boletim de votu ba kandidatu rua ne'ebé maka avansa ba segunda volta. Iha sorumutu ne'ebé hola parte mós STAE, mosu mós rekomendasaun balun husi Komisaun Nasionál de Eleisoens ba parte STAE, liuliu kona-ba kolokasaun brigadas balun ne'ebé ladún hatene sira-nia funsaun durante períodu eleitorál. Aleinde ne'e, CNE nu'udar órgaun fiskalizadór ezije mós ba STAE atu presiza haree fali kualidade boletim de votus, inklui tinta. Quer dizer, ami iha, depois de ami halo enkontru regulár ho intervenientes hotu iha prosesu eleisaun ne'e, CNE husu tanba ita haree ba iha prosesu eleisaun ida-ne'e, ita bele dehan katak problema boot ne'ebé maka ami observa ne'e, ita bele dehan katak ba ha'u fila bá fila mai, ha'u sempre ko'alia dehan katak kestaun de rekursus umanus ne'ebé maka STAE iha ne'e. Portantu, sira-nia formasaun ne'ebé maka limitadu tebes, ita haree katak dala barak sira atu rekonsilia de'it númeru sira-ne'e mós susar tebes. Maibé ha'u hatene katak depois de ami-nia observasaun, ami-nia sujestaun sira-ne'e ba Diretór Jerál, sira mós agora daudaun halo formasaun ne'ebé maka bele dehan katak boot iha STAE atu depois bele fó hanoin ba ita-nia brigadista sira, ita-nia pesoál tékniku STAE iha distritu atu depois sira bele hadi'a liután ba iha segunda volta. Tuir planu, kampaña prezidensiál ba segunda volta sei hala'o iha loron 30 fulan Marsu. Entretantu, eleisaun prezidensiál iha segunda volta sei hala'o iha loron 16 fulan Abríl. Alicia Benigna, Argentina Cardoso.